Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Kali Karbi Anglong Silonijan te accident hoi kena charjun murishi aru tinjun jokhom hoishi. Manipur te violence to illegal immigrants aru drugs mafias khan nimite olaishi koi kena Manipur Chief Minister N Biren Singh pra janaishi. Tinta suspected ULFA Independent cadres ke aji Maligaon te durishi. Israel Hamas war te Palestinians manu mura laga total 19,453 punchishi koi kena ministry spokesperson pra janaishi. Silonijan Karbi Anglong te kali Maruti Gypsy aru Mahindra Thar lagi kena accident hoishi, kote charjun murishi aru tinjun juntu te minor chokra bi ekta ase, tai khan jokhom hoi kena ase koi kena janai dishi. Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie pra accident itu confirm kurishi. Murija khan to Ningmai Konyak, Niamshan, Nzalia aru Langpong Konyak thakishi, juntu te maiki tinjun ase. Minor chokra aru dusra jokhom hoa khan ke CIHSR aru Olive Hospital te loi jai kena ase. Accident hoa pichete duijon to spot te murishi aru duita to hospital loi ja time murishi koi kena Commissioner of Police Dimapur pra janaishi. Assam Police janaishi ki eyewitness hisab te Thar te duijon thakishi koishi, kun gari ekdam high speed te cholai kena ahishi koi kena janai dishi. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra kali Manipur te violence ola to drug mafia aru illegal immigrants khan nimite ase koi kena blame kurishi. Biren Singh bi tai laga age te government thaka khan ke state laga border bhal pra guard kuribole fail hoa nimite eneka violence olaishi koi kena blame kurishi. Manipur te violence juntu May moina pra shuru hoishe, tate 200 nishina manu murishi aru 60,000 nishina manu displace hoi kena ase koi kena janaishi. Chief Minister Thoubal District Lilong te gathering te janaishi ki etu choli thaka jhamela to drugs mafia aru illegal immigrants nimite ase koishi, juntu khan pra asul Manipuri tribe manu khan laga awaz suppress kuri ase koi kena koishi. Tai janaishi ki war to Meiteis aru Kukis laga majote nohoi kena government aru illegal immigrants laga majote ase koi kena janaishi. N Biren Singh pra tai laga age te thaka government ke blame kuri kena janaishi ki jodi age wala government pra 400 kilometer international border te fencing lagai kena free movement regime to cancel kurile eneka nahobo thakishi koi kena janaishi. Singh bi security forces ke manu kun illegal hatiyar dhuri kena ase, tai khan laga opor strict action lobole janai dishi. Peren Town Youth Organization, PTYO pra Airtel, Jio, Reliance aru BSNL laga SIM card bikri kura to ekdam biya mobile service hua nimite suspend kuri dishi. Press release te PTYO President Ngothube R Chamlak aru General Secretary Machi Riunam janaishi ki tai khan etu dangor step to mobile service dia manu khan pra tai khan bar bar tai khan appeal kura pichete bi issue address kuribole fail hua nimite lobole olaishi koi kena janaishi. Connection itu te PTYO pra Peren Town te SIM card outlet kiman ase, further notice nadia tak SIM card bikri nakuribole direct kurishi aru warn kurishi ki kun direction itu namane tai khan laga against strict action lobo koi kena janaishi. Peren Town Youth Organization, PTYO bi distributors ke itu inconvenience to bear kuribole janai dishi. Aji Maligaon Guwahati te para tinta suspected ULFA Independent cadres ke arrest kurishe. Report hisab te itu tinta suspected cadres khan to BBC Colony Maligaon te lokai thakishi koi kena janaishe. Arrest hua khan laga naam to Asim Adhikari, Rup Jyoti Das aru Moon Devnath ase. Incident itu to Assam DGP GP Singh pra banned militant outfit United Liberation Front of Assam Independent ke tai judi tai khan laga rasta diktar kuri ase koile tai ke target kuribole challenge kura pichete hoishe. Outfit DGP laga challenge to accept kuri kena DGP ke ek hafta Guwahati te eku security nalai kena berabole challenge kurishe. Assam Police Special Director General of Police Harmanpreet pra ULFA Independent ke ekdam strict warning pathaishe ki lokai kena warning pathai laga bodli tai khan laga chief ke Guwahati te ahi kena tai khan laga face te warning dibole janai dishe. Churachandpur District Manipur te fresh violence ola pichete 2 moina nishina nimite Section 144 impose kuri dishe. Decision itu to kali duita groups majote jhamela olai kena violence hoi kena ja report hua nimite ase koishe. Jhamela itu ola time area itu laga locals pra Section 144 implement kuri dishe. Section 144 implement kura time manu tinjun pra bishi jama kuribole strictly prohibited ase. International news te October 7 tarik pra shuru kuri kena Israel Hamas majote war olate 19,453 Palestinians Gaza te murishe koi kena aji Ministry of Health pra janaishe. Ministry laga hisab te muri jate 70% to bishi bacha aru maiki hi ase koi kena janaishe. Sob milai kena Palestinians manu jokhom hua to 52,286 nishina ase koi kena janaishe. Media ke address kuri kena ministry spokesman Ashraf Al-Khed ra janaishe ki 5000 nishina manu khan ke Gaza Strip pra ulai kena treatment dibo nimite ekdam urgent need ase koishe. Spokesman bi janaishe ki refuge center khan te situation ekdam bia hoi kena ase koishe. Kile mane bimar alag alag bishi spread hoi kena jai ase koi kena janai dishe. Sports news te Punjab FC pra Indian Super League 2023-2024 te Chennaiyin FC ke 1-0 pra harai dishe. Match etu to Jawaharlal Nehru Stadium te khilishe. Punjab FC nimite Madih Talal pra 56 minute te score kurishe.